simpel lai. Apa? Mas. Beta paling talalu, se paling talalu. Demi Allah, se paling talalu. Ose seng tau orang pung bae. Ose seng, aduh, ose bicara orang bae. Panggil, panggil Bos Adenisa. Panggil Bos Adenisa. Ose pung salah. Ose pung salah demi Allah. Kalau yang bawa itu laki-laki seng usah bicara lai. Aduh, ose pung bini jua bicara banya mo. Ose seng talalu. Ose ini tau, ose pengalihan. Katong ini semua di jalan tau. Ose ini bae talalu, eh. Masalah demi Allah, eh. Beta hak berbicara lai. Apa? Beta ini bukan niat bae. Beta tunggu dulu, tunggu dulu. Tanya, tanya. Anjing, beta mau bicara dulu, anjing, eh. Mengapa ose kasi pecah ini? Mengapa? Ose, ose, karena ose. Hah? Itu pengalihan opini. Pengalihan opini, opini. Ose batul, padahal ose dia paling salah sudah, demi Allah, eh. Beta tunggu di sini to sudah hampir 3 jam. Beta bilang kalau beta bicara, beta bicara ka seng di sini? Ya, bicara. Beta seng pernah bicara untuk apa? Apa namanya, datang ke sini pada dia, seng. Beta mau bicara bae-bae. Mau kasi tau, kalau bilang masa datang ganti spion, itu saja. Kalau misalkan ose begitu, mari ganti spion beta ka. Iya, cuma begitu saja. Itu saja. Padahal tadi apa yang dia bikin? Tadi beta disuruh, beta stop dia. Kalau tak tahu diri, kenapa begitu? Dia langsung kabur begitu saja. Saya menghindar dia, ada motor di sana, tabrak beta. Beta kan lari pelan-pelan saja. Aduh, siapa, eh? Taksi banyak, eh. Eh, banyak, se lari tarus ka sana, mo. Bicara tuh ya jujur. Bicara jujur, kok. Eh, katong banyak, dia kan juga lari tarus. Mas yang salah, abang yang salah. Tadi kalau abang stop kan yang begini. Iya. Yang jujur-jujur saja, yang benar-benar. Betul, sama saya benar. Tidak ada tiga kali, mas tiga jalan terus. Ada parlente. Rungsing supaya Ada parlente. Polisi berbelit-belit. Polisi berbelit-belit. Ose yang salah. Ose yang salah. Tadi kalau ose stop kan seng masalah. Seng bikin karena dia tahu keren. Demi Allah. Demi Allah. Ose yang salah, baru dia lari. Seng, sabar. Ada hubungan saudara deng dia ka? Ada hubungan saudara? Saya tahu dia stop, seng ada masalah, tapi karena dia seng stop, dia lari tarus, makanya masalah itu. Bodoh. Beta seng pernah bicara sama supir-supir di sini, par pele. Mas, tadi mau bicara bae-bae. Lari sudah. Seng ada orang pele dia. Cuma kan dia tabrak, dia lari. Kalau dia bilang kata dia tabrak, dia lari. Parlente, parlente. Orang game-game dia, tapi dia lari tarus. Kalau tidak lari, untung bae ada oto ikut. Kalau seng, dia hilang. Kalau seng lari, dia seng bisa berenang. Itu saja. Iya, betul. Beta seng bela Mas, beta seng bela dia. Betul, betul, betul. Cuma kalau Mas bilang dia seng lari, kalau tidak lari, dia tinggal tempat. Tapi demi Allah, beta seng mau berurusan, karena beta su ada bilang keluarga, tapi kalau tidak Aduh, aduh. Dia, kalau dia, kamorang sama-sama di situ. Oh, jadi sama-sama kenal ini. Aduh, sama-sama. Dia sengaja senggol. Itu sudah. Kita berdua ada masalah. Ada seng baku senang. Kan dia kan seng bayar mas uang juga. Oh, bagitu. Mari, mari. Bilang dong seng langsung bayar sampe biar ada harganya. Iya, makanya ini ada masalah. Oh, iya, sama. Jadi, tahan dulu. Udah, dong bajalan sana, kamu nanti ikut sini. Kamu sama-sama saja, kamu tinggal baku deka padahal. Dorang ni, dorang berdua, tiga.